Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na, hnub no kuv rov qab los tham ib txoj dab neeg rau nej tau mloog thiab. Vim phab nyaj corona los los lawm thiab lauj no ces nyob hauv tsev xwb laj laj nyob, yog li kuv muab tham rau sawv daws tau mloog, leej twg ho mloog lawm los thov kom nws tsev neeg thiab nws tau ntsib kev noj qab nyob zoo. Phab nyaj txawm los los kom ua khaub zig cua daj khaub zig cua dub tshuab lawm rau mab teb suav chaw kom sawv daws cov mloog no kom noj qab nyob zoo na. Ntuj thaum ub ces luag txawm luag ntse ces luag nim mus ua mem khoob ua niam txiv luag tau tav npua. Kuv tsis txawm tsis ntse ces kuv lam tham dab neeg rau nej mloog, nej ho kawm coj mus hais ntxias nyuam yaus kom tsaug zog nej thiaj tau pom ua lauj. Luag txawm luag ntse ces luag mus ua mem khoob, luag mus ua tswj kab kav xwm txiv qeem txiv nruas luag tau tav nyuj. Kuv tsis txawm tsis ntse ces kuv lam tham dab neeg rau nej mloog, nej kawm mus hais ntxias nyuam yaus kom nyuam yaus tsaug zog nej thiaj tau nceb npuj lauj. Ces puag thaum ntawd muaj ib tug ntxhais hu ua Maiv Ntxawm. Maiv Ntxawm yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab nrov koob nrov npe rau sab Xeev Khuam xyoo 1997, 98, 99 peb lub xyoos ntawd na. Maiv Ntxawm zoo nkauj, tib neeg los txhua leej txhua tus nyiam Maiv Ntxawm thiab. Tab tom txog xyoo noj kiag 30, 1998 ntawd, xyoo yuav tawm rau 1999 ntawd, cov neeg tuaj pov pob rau Maiv Ntxawm mas tuaj lawm kev lov ntho cuag li me nyuam yaus kawm ntawv lawb los xwb, ces sawv daws kuj nyiam neej los nyiam dab los nyiam thiab, ces sawv daws kuj tuaj tham tham Maiv Ntxawm. Lub sij hawm ntawd peb nyob rau lub teb chaws Xeev Khuam no mas nws tsis tau muaj tsheb tsis tau muaj dab tsi na, tsheb tseem tsawg tsawg, dej taws ces tseem yog xuas lub nrab qaum ev los txog tsev xwb. Xyoo ntawd Maiv Ntxawm lawv kuj yog tu tau nplej los txog rau lub qab 30 kiag ntawd tshuav li xya yim hnub ces yuav mus txiav taws, npaj mus txiav taws. Yim uas tej lim thiab ua li tej laus hais neeg nquag tsev neeg ntawd rau siab ces tu qoob tu loo los txog tsev tag, ho yim uas tsis tshua rau siab thiab ua qoob ua loo ntau ntau los yog hais tias tus niam pheej tos tus txiv, tus txiv pheej tos tus niam ces yim ntawd nws yuav los tu tsis yeej, tsuas yog hlais nplej txog nrab los yog muab pawv cia xwb ces twb tsis tau tu los txog tsev thiab. Lub sij hawm thaum ub tej laus mas lawv tsis txawj ua noj ua haus ces lawv tos txiv ncaim toj dam duav mas lawv mam cog nplej, mam coos twb siav lawv mam lo liaj ces tej qoob tej loo los siav lig lig thiab. Ces xyoo ntawd Maiv Ntxawm lawv kuj yog tu laib los vim lawv Maiv Ntxawm tus nus ntawd yog ib tug neeg coj lus tog ces tsoom kwv tij lawv muab coj los ua tus coj ces nws kuj yog rau siab kawg kiag. Yus yuav los ua ib tug coj mas yus muaj peb npa ham los coj kwv coj tij na, ib yus txhob quav yeeb, kwv tij quav yeeb yus thiaj hais tau, ob yus txhob tub sab, kwv tij tub sab yus thiaj hais tau, peb yus txhob tub nkeeg, kwv tij tub nkeeg yus thiaj hais tau. Yog li ntawd Maiv Ntxawm tus nus ces kuj yog rau siab tu qoob tu loo. Xyoo ntawd tu qoob tu loo tag los tshuav muaj xya yim hnub ces Maiv Ntxawm tus nus tseem hais tias, hnub no neb nrog kuv mus txiav taws. Maiv Ntxawm tus nus tau coj Maiv Ntxawm thiab Maiv Ntxawm tus nyab nkawd pais lawv mus txiav taws, mus ntawm Maiv Ntxawm lawv lub tsev ntawd rau tod xyeeb tsam li ob lab kev, vim lawv lub zos ntawd mas zos txwj zos laus lawm ces tsis muaj ntoo ua taws lawm ces lawv thiaj li mus txiav taws deb deb tas zog. Ces lawv mus txiav tau taws, Maiv Ntxawm thiab Maiv Ntxawm tus nyab nkawd pais txiav cov ceg coj los tum cia, ho Maiv Ntxawm tus nus ces muab cov cav ntawd txhib. Ces lawv kuj ev cov taws txhib los rau rauv, rauv txog thaum lub plaub hlis ntuj ces hnub ntawd cov neeg los mus luaj luaj teb zom zaws lawm thiab lauj no ces Maiv Ntxawm tus nyab thiab Maiv Ntxawm tus nus nkawd tseem hais tias, hnub no Maiv Ntxawm, koj ntxiv paj ntaub xwb, ib chim koj mus ev taws los rauv na, taws tag lawm. Cov taws uas neb txiav tau tej zaum tsam lub sij hawm no los qhuav lawm thiab, koj mus ev los. Ces Maiv Ntxawm tseem nyob nyob ntxiv ntxiv paj ntaub noj su tag ces Maiv Ntxawm mus txog tom cov taws, mus muab lub kawm ntim tau ib kawm taws tag ces Maiv Ntxawm zaum xav xav kho siab rau cas tej no peb caug tag es tej viv tej ncaus luag yuav yuav txiv tag yuav tshuav yus nyob. Mas Ntxawm mloog mas ntuj, kab noog mas quaj zom zaws xwb. Tsuas hnov cov kab xis xis quaj mas xib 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 hiv, xib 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 hiv no xwb. Kho siab dhau. Tsuas hnov cov noog kaim kaub quaj mas puas loj puas tuag rau roos qaug, puas loj puas tuag rau roos qaug. Cas kho siab tag npaum no. Ces tsuas hnov cov niag noog lom sab ib quaj mas, tej viv ncaus ib sij huam yuav txiv tag pleb pluav zog no thiab. Ces Maiv Ntxawm thiaj xav kho siab dhau hwv lawm ces Maiv Ntxawm thiaj los hais ib txoj kwv txhiaj hais tias, Maiv Ntxawm thiaj seev zaj suab kwv txhiaj hais li no na. Me yawm, mob ci pas tsiab no tag lawm tiag taw roos, haj plaws yuav kho kho siab nim mus hnov mi noog pus daus dawb laug quas quas. Ho mog es nim noog mi noog pus daus dawb laug tiag ne quas, ua dab tsi ho mi noog pus daus dawb laug yuav tiag vim yog tsis muaj tus kab tuaj los yug plab sim neej no mob ci pas tsiab no. Ho tag lawm xyov yuav mus ua twg pom yog twg nyab es cas yuav mus liam los ntshai ntshai pom. Ho ntxoog yuav mus teb tuaj los ntshai dab mas hmoob. Ces Maiv Ntxawm hais kiag zaj kwv txhiaj no los xaus li no xwb ces cas ntawm Maiv Ntxawm lawv cov taws lawv tiav ntawd mas ntawd sab tid ces muaj ib lub tiaj ntxas na, lawv yeej nyob ntev puag xyoo 1976 77 ntawd xwb ces lawv yeej los nyob ces yeej ua zos txwj zos laus ces lawv tuag tuag ces muab faus ntshe twb muaj txog xya yim caum lub ntxa. Ces thaum Maiv Ntxawm mus ntim cov taws ntawd mas Maiv Ntxawm yeej hnov tham tham lawm, tham tham ces xav hais tias ntshe me nyuam yaus tuaj cuab ntxiab es tuaj suav nquab xwb. Vim tim cov ntxa tid mas nws muab cov hav zoov hav txiv yeem, ces muab muab nquab av noj txiv qaum noj txiv huab ncua ces xav tias yog nyuam yaus xwb tab sis mas twb yog poj ntxoog. Ces Maiv Ntxawm hais zaj kwv txhiaj ntawd xaus kiag xwb cas txawm sis teb kiag lub suab nyob li saum neej no Maiv Ntxawm piav hais tias yog tej me nyuam yaus ces ntshe cheeb tsam li 4 xyoos 5 xyoos ntawd xwb ces cia teb kiag lub suab kwv txhiaj tuaj hais tias, nim yawm, nim ntxhais kho siab npaum kaus, ho tiag taw roos plawg kaus nim mus seev seev nrog niam noog quas quas, ho nrog mi kab nim ntxhais mob ci pas tsiab no. Ho tag lawm es nim hmoob muab zoov lam teev ntov dam li tseem tag tsheej. Ho phab ho liam iab mob khawb hoob qhuav tas tsis tau kev mus daws roob ris tuas ho li cua nab. Hais kiag li ntawd tag ces hu, Maiv Ntxawm ces plaub hau xob vog ho ib ce ces hnov nkag zom zaws, yog leej twg tsis tau raug dab hem mas nws yuav tau mus txo cov zes qaib es muaj muaj hmob ntawd na, ces nws yeej paub hais tias dab hem, yog thaum dab hem lawm ces yuav hnov yus ib ce xob tag zoo nkaus hmob qaib nkag zom zaws li ntawd na. Ces Maiv Ntxawm ntshai heev lawm ces thiaj khaws nkaus lub kawm, ev kiag kawm taws los txog ntua tom tsev no cas muab coj los nchuav nthwv na has, niam no ces Maiv Ntxawm niam tias, ua cas, ua cas tseem ev tau ob tug nab los thiab os? Ces Maiv Ntxawm niam mam hais tias, yog thaub laus, koj tsis tawm mus saib es cas me nyuam ho ev tau nab na? No ces Maiv Ntxawm txiv mam sawv hauv lav yeeb los ces mam mus xauj. Ntshe kev fab fab ntshe taws nqe khuam laib nab poob hauv xwb os. Ces muab niag nab ntaus tag ces lub sij hawm ntawd los nyob rau sab Xeev Khuam no mas qaib npua tuag tuag aws ces Maiv Ntxawm txiv ho quav quav yeeb thiab lauj no ces twb pom zoo li ntawd lawm los ho tsis ua neeb kho vim tsis muaj qaib muaj npua, lub siab ces muab xav rawv cov yeeb xwb. Xav rawv cov yeeb xwb ces tau ib qho nyiaj tau ib phav nyiaj ob phav nyiaj los xav rawv, thaum haus nqus yeeb tag nrho ces muab tus kub lub ib kiag ntawm plab ces xav tias yuav ua cas thiaj mus yuav lab yeeb los haus xwb ces nws tsis xav txog tias tsam tej me nyuam pas li ntawd ho raug dab tsuag tsuag li cas li na. Ces nyob txog ntua thaum lub caij dob dob nplej, Ces hnub ntawd Maiv Ntxawm tus nyab tseem hais rau Maiv Ntxawm hais tias, Ntxawm, hnub no koj ua paj ntaub puas tau tag? Yog tag lawm no mus dob nplej, nplej fab dhau lawm os. No ces Maiv Ntxawm hais tias, Nyab, kuv kheev li ib ob hnub xwb tso, tej zaum nyaj tag lawm thiab vim ntev ntev lawm thiab, Hmoob los yuav tuaj nqa. Ces cia kuv kheev ib ob hnub tso kuv mam yaum cov viv ncaus tso peb mam tuaj thiab, tuaj dob ib hnub tso dhau qhov ntawd ces mam tuaj pw kiag peb dob hnub puav kom tag. Ces Maiv Ntxawm kuj hais li ntawd thiab ces sib tham lub sij hawm ntawd mas nyob rau sab Xeev Khuam no mas los yog cov Hmoob sab ntuj tim ub tim Amelikas mas lawv nyiam nyiam yuav paj ntaub na, ces cov ntxhais ces lawv yeej xaws paj ntaub tag mus li xwb ces ib khub paj ntaub no kuj tsis kim thiab, kuj yog ib khub no yog 60 phav xwb thiab na. Ces yog tus xaws nrawm nrawm ces ib lub hlis no ces kuj xaws tau ib khub thiab, kheev li peb plaub hnub ces kuj tas li ob khub lawm. No ces Maiv Ntxawm kuj yog xaws paj ntaub xwb thiab. Ces Maiv Ntxawm txiv tseem huam huam yeeb thiab npau npau taws ces nyooj laws hauv txaj tuaj hais tias, Nyuag tsov tom tub nkeeg no es. Tub nkeeg ces kuj hais tias nkees los vaj, ces tseem pheej hais tias yog hnub thiab hnub. Ces Maiv Ntxawm niag nyab hais tias, Kav liam txiv, tsam ntev ntev lawm es Hmoob ho yuav paj ntaub ces Maiv Ntxawm kheev ib ob hnub tso mas, kheev ib ob hnub mam mus dob. No ces Maiv Ntxawm txiv huam yeeb heev thiab chim heev ces dab poj ntxoog los ntshe yeej ua siab lawm thiab ces sawv tsees los muab kiag ib yav taws ntaus Maiv Ntxawm ob peb teg. Ces Maiv Ntxawm kuj yog quaj quaj, ces muab cov paj ntaub tso tseg ces ev lub kawm, ev cov su ces tuaj mus tom teb. Tab sis tuaj dhau tom ntug zos ces Maiv Ntxawm tus nyab tias, Txhob ua li ntawd na, txiv tseem hais li ntawd los tsam ib ntsis Hmoob maj maj lawm ces koj rov qab mus, kheev kiag ib ob hnub ces twb tag lawm ces peb mam mus dob nplej tsis ua cas na, ib ob hnub xwb nplej tsis tau tuag na. No ces Maiv Ntxawm rov qab los tsev. Los txog tsev ces hmo ntawd Maiv Ntxawm pib pib mob taub hau lawm ntag, mob taub hau hov plab tsam tsam lawm lauj, xyov yog ua cas li lawm lauj. Ces Maiv Ntxawm txiv los yeej thiab niam los quav quav yeeb ces yeej tsis quav ntsej, xav hais tias ua ib phaum mob ces ntshe lam mob xwb. Tau muaj plaub tsib hnub ces Maiv Ntxawm hais rau Maiv Ntxawm tus nyab tias, Nyab, nrog lawv mus noj kooj noj cua nab mas kuv noj tsis taus li, ntshe xyov thaum twg mam swm lauj. No ces Maiv Ntxawm tus nyab tias, Pheej hais dab tsi tej lus ntawm koj na, tiag tiag ho nyab. Ces mam li coj Maiv Ntxawm thiaj li mus hais tias, Kuv yuav plob sub tsuag, nyab koj tuav kuv pais. Thaum coj Maiv Ntxawm mus plob sub tsuag ces cas pom Maiv Ntxawm tso tawm cua nab thiab pom tej kooj tej tis liab vog tawm los lauj. Ces thaum ntawd Maiv Ntxawm tus nyab mam li ntshai ces mam los hais rau tias, Niam thiab txiv, neb ua siab hnyav tiag, neb yuav pom xwb lauj. Tos Maiv Ntxawm pheej hais li ntawd los Maiv Ntxawm plob sub tsuag sis tawm cua nab tawm kooj tej mas tis liab vog tawm los xwb lauj. Ces thaum ntawd ces Maiv Ntxawm niam thiab Maiv Ntxawm txiv nkawd mam ntsej muag puas tas, mam mus saib ntuj, cas plob sub tsuag tawm li ntawd lawm tiag lauj. Ces nkawd kuj tsis pom qab ua cas thiab, txom nyem quav quav yeeb ces kho tsis tau thiab lauj, ces tsis pom qab ua cas. Ces nyob ob peb hnub Maiv Ntxawm ib hnub mob heev zus ib hnub mob heev zus lauj, ces mob mob ces hnub ntawd tav su ces Maiv Ntxawm hais rau Maiv Ntxawm tus nyab hais tias, Nyab, kuv lam nrog nej nyob hnub no thiab tag kis nag kis ces kuv pais lawm nawb. Ces Maiv Ntxawm tus nyab tias, Koj yuav mus qhov twg? Ub, kuv nrog lawv pais. Es koj mus, koj yuav mus ua nyab los koj mus li cas lawm? Nyab, hnub ib kuv pais na, lawv coj kuv pais kuv mam li pais pom ib tug hluas nraug mas zoo nraug tshaj plaws li. Mus ces pom tib lub zoo nkaus lub qhov cub liab ploog. Mus mus txog no hais tib tug txiv tsov mas loj li loj. Lawv hais tias lawv yuav kuv rau nws no ces ntshe txawm li cas los ntshe kuv pais yuav nws lauj. No ces hnub ntawd nyob, hnub tom qab nyob hnub thib ob tav su ces Maiv Ntxawm tuag lauj. Maiv Ntxawm tuag ces nyuam qhuav muab Maiv Ntxawm xyab rau ntawm ncej tas xwb ces Maiv Ntxawm twb lwj lwj tas zog, xyov yog poj ntxoog muab niag tsiaj dab tsi los hloov na. Ces Maiv Ntxawm twb lwj lwj lawm ces muab Maiv Ntxawm thav tag muab coj mus faus tau peb hnub, lawv mus txhim ntxa. Cas Maiv Ntxawm lub ntxa khoob lug, khaub hlab liab vog hauv. Ces Maiv Ntxawm twb mus ua tsov los yog lawv twb muab hlib, poj ntxoog twb muab hlib lawm na, ces Maiv Ntxawm cia lawm qhov ntawd. Lwm hnub yog hais tias kuv tau rov qab mus pom, mus ncaj no kuv mam thaij los yog muab thaij Maiv Ntxawm lub ntxa los rau nej tsoom phooj tsoom ywg saib hais tias lub ntxa zoo cas, tiam sis lawv muab pob zeb txhim rau yuav tsis pom qhov khoob lug lawm na, tiam sis yuav mus rau kom nej tau pom tias yog tus nyob lub ntxa zoo no tau mus li ntawd lawm. Yog li ntawd kuv zaj dab neeg tus hluas nkauj no tuag lawm, yog dab neeg na nws mus ua dab lawm, tiam sis tseem tshuav peb cov nyob ua neeg los yog nws tsev neeg tseem nyob txhua leej txhua tus thiab. Yog li ntawd thov kuv zaj dab neeg Maiv Ntxawm los xaus li no lawm xwb. Tsoom phooj tsoom ywg cov mloog, nej rub pais mloog thiab kaum like kuv thiab na, kuv muaj lwm zaus kuv ho tham rau nej thiab. Ho tham li no los kom sawv daws mloog los sawv daws ua npau suav zoo thiab na.